Jälle me tulime tavalise jõe äärde. See jõgi ei voola ju maa all. Ma tahaks ikka maa-alust jõge näha ja siis seda ämma auku. Ahaa, sa tahad karstijalale minna, Salajõele või Tuhalasse. Tuhala jõgi voolab 6 kilomeetri ulatuses maa all. Vesi kaob ämma augu kaudu maa alla ja tuleb hiljem allikana lagedale. Kuidas saab jõgi maa alla? Vesi lahustab kivimeid ja nõnda tekivad maa sees vooluteed. Lubjakivi on hästi palju Põhja-Eestis, sellepärast on seal ka karstialasid. Aga tähendab siis jõgi muudku voolab ja siis järsku kaob maa alla. Jah, neid nimetatakse neelukohtadeks. Vana rahvas teab rääkida lugusid hanest, kes kadunud neelukohta ja ilmunud lagedele alles naaberküla allikas. Tuhala nõiakaev on haruldane karstiallikas. Suurvee ajal kasvab ka maa-aluse jõe veesurve ja nõiakaev hakkab keema. Karst on looduslik protsess, mille käigus maapõue imbuv sadevesi lahustab kivimeid, moodustab neist tühemikke ja loob maa sees liikuva veevooluteid. Et Eestis on lubja ja tolokive palju, on karstumine ka loomulik osa siinsest loodusest. Mis sest, et meie lauge maa tõttu on karst Balkani, Hiina ja USA karstipiirkondade kõrval väike. Meie maapõue kivimid, kus toimub põhjavee lahustav tegevus, on väga tugevasti kihitatud. Seetõttu vahelduvad siin lahustuvad lubjakivid savirikkamate kihtidega. Savi aines takistab vee vertikaalset sirkulatsiooni meie aluspõhjas. Selle tõttu ei lähe meil karsti nähtused kuigi sügavale. Seetõttu siin väga suuri vorme ei teki. Eesti karsti hakati põhjalikumalt tundma õppima looduskaitse algusega samal ajal, 100 aastat tagasi. Algatajaks Gustav Vilbaste, kes koondas suuremate allikate ja salajõgede kohta andmeid ning avaldas neid loodusajakirjades. Nii jõudsid Kostivere, Uhaku, Kuimetsa ja teised karstialad 1957. Loodud looduskaitse korraldamise loendisse.